addition to Vincent fell in love with a lady working in the village, and she was working in Green Ranger. Bossé, donc peut-être a changé d'avis. Eh ben oui, parce que maintenant, c'est plus.
Reggiti forte, forte, forte che siamo in scena. Merci.
Thank you.
Wait, I guess I'm gonna stop the timer. Muy lejos. Thank you.
não era pra ter sofrido, não? É, então.
Thank you.
Falei, vai. Reza por mim que eu vou pegar vinho.
Yeah.